I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa chah beh kreh ki khyndai ngut kiwa kreh ka health center hadien wa mih snam ka kynthai punkhon chabar yong ka health center wa khang chabi. Tæ heiwon ini wa jia, wei wei leh khang chabi ki ya katæ ka health center kamtæ. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh i khubor wa thymme. Tæ yow krum de i u pynslem, ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ne i jia wa sniaw war ai iwa da jia ha Assam, hei wa da chah beh kreh leh khyndai ngut ki health workers hei yatoh wa ini i jia wa kynthup lang ya u doctor, hadien wa em ka wi ka kynthai punkhon kawa da sdang wow mih snam, neibhah wa da toh sngi u kha ko yei khon wa pun ko, kamtæ da mad ko yei kjut wa jur iwa ong ki ha ka ktien phareng kam ka labour pain, habar yong ka wi ka primary health center wa em ha Dima Hasao district ka jylla Assam. Itæ i jia iwa da jia ha katu ka sngi Blai da yoh wow ring ha i video iwa da pynpur ha ki internet, iwa da pynman ya ki district administration wow pynchitom ya kiwa kreh katæ ka health center. Wei katkam ki khubor wa da yoh, katæ ka kynthai hadien neitæ da kha ko da u khon chynrang u wa miat chait miat nang, wei da lait ko leh neima. Itæ i jia toh iwa da jia ha Khepre Primary Health Center ha Maibang Subdivision ka Dima Hasao, wa jngai kamwa 85 kilometer na ka district headquarter Haflong. I video da pynyoh iwa mih snam katæ ka kynthai ha madan yong ka health center, kawa da mut wow psiah chapoh katæ ka health center kawa dei khang chabi. Katæ ka kynthai kawa sah wa chong pynchajan katæ ka chnong, da poi ko ha katæ ka health center chirup wa u kurim ko hadien wa da suh khon ko, namo hadien wa da yoh labour pain ko. Ha ka suspension order kawa da e ha katu ka sngi Blai da u Doctor Kalpana Kemprai, u wa man kam u Joint Director Health Service ka Dima Hasao, cha waroh ki khyndai ngut ki nongkreh da ong ko kamni, da yoo wa ym em u wai ka Khepre PHC man ka sngi, wei ym em u leh phi ya i kamram iwa toh u leh phi, kamtæ da em phi hapoh ka suspension, haduh wa dep ya ka departmental inquiry, kawa daw leh da ki kynhun na Haflong. Lait noh na u doctor, kiwa chah beh kreh kynthup ki ya ar ngut ki pharmacist, ar ngut ki auxiliary nurse midwife, ar ngut ki general nurse midwife, wa ar ngut ki wi won ki nongkreh yong katæ ka health center. Ha wa kylli na kiwa kreh katæ ka health center, wa nei i daw khang dwar ki kamtæ, da ong kiwa khang ki neibhah wa tieng ki ya em wa tuh tiar na katæ ka health center. Tangwa da ong ki leh wa mar sien sniaw kiwa yam katæ ka kynthai, da lai yarap ki ya ka hei wow pynkha ya itæ i khon wa pun ko. Itæ i jia toh iwa da jia heipor kamwa 10 chiteng i step ha katu ka sngi Blai, wei da dap snam lut cha madan. Katkam wa ong da kiwa chong chnong, kitæ kiwa kreh ha katæ ka health center wa kynthup ya ki doctor, ym ju em u leh ki ya ki kamram yong ki kam ki doctor, wei ym ju em ki khamtam mynda em kam emergency ya ki. Ha wa yaklam won wa katæ ka kynthai punkhon wa u kurim ko, da ong kiwa da yoh ki ya yarap waroh na kiwa kreh katæ ka health center, wei da chrai ki leh ya utæ u bru wa ring video dep tæ post u ha social media. Da ong ki leh wa ka dwar man ko kawa khang, tangwa da wan smat ki mar sien khut ya ki. Ki kynhun na Haflong wa kynthup ya u Principal Secretary ka North Cachar Hills Autonomous Council, da lai pait ki ya katæ ka health center yow takit yei tæ wa jia.